Tala fau nei tai au Samoa o le strofi lona luas fluiva o me. Alo mai o le whaopoponga o tala lau le tio Polenisia. Na whato a mai aile mōli mau o le fionga le komsina o mtanga aluenga o leo leo au apa au longo i tino Filipo i le umane o aso e tolu aso ngafua salua mo le salulu o le vai aso nei. Peta ilto e so o nga mai o le salua i le asolulu ana nafi. E le li ilo ia Samuelu Mr. Richard Merchant na ieto e tuli loa laval komsina la lato fono le na whaiel ofisola auli ma li o mal komsina o leo leo fawalo Harry Schuster. Na tau el komsina il whaate ia o ia i le so enga na whaia li o e soli tu la fono mai wa amata i foi ona ia leto e whaatua tua ina li o peitai sa ava ese mai ma le ofisa o leo leo i potasi ave whainga ruenga le ofisa o ta avale afi matupa i efsoswani i le so enga wana mau e tolu le na whaailoa ane le lato fono i le ofisa o la uli. O le fono le nana whaailoa ai le minsta o leo leo le sunga whaualo. O ia ia ilo na sootanga i le tangata o tuua ia i mōli mau e tolu ua amatu i tonu e lio. E whaia so e ngā lio matupai, ai ua taatia le so e ngā leo leo sa whaia. E le isa isi ua mawape ma Salomia i le mali o tu au. O so e ngā fo ili nā leo leo e le ai masai ngō Samuelu nā lia e ai, e pei ona ta ua le komsina. Na toe i o e ina fo il komsina o le umane o le talanoa ngā Samuelu i lunga o le tauta iae, na whaato a whaiai mōli anga whaasanga iai, pei tai. Na te ena, ele komisina le tala le loia, na ala ona ia whaia mōlianga ona ua maa siasi il whaasala ngā Samuelu. Ma ia tau, o le whautuanga le ofisa na whaiane e whaina mea petai, na ia tau i le asonga fua le vai aso nei le whaia foe o lana tangi, whaasanga ia Samuelu i le whaalumaina o ia. Na mawane ai foe o le tolu o leo leo na whaia le suenga e au fiai malio, ma le tamai tai ua whaamalolo, o leisi na whaamawai. O le li ofisa na whaamawai o le a mōli mau mō leo leo. Peta ina tau fo el mōli mau o le komisina e na tele i whaita wina le whaamtalanga Samuelu mai o le whaila fo el suenga lea e na o se vaenga lava na ia whaita wina ona sa iai fo isia na ngā ruenga whaatino. Ai, na i o ele komisina sa oto atu ele leo leo el whaamtalanga o le whaila i a teia mai ia tau i le whaamsinonga o le suenga lava le na ia ali o ia ma le lātou vaenga ma a whaina maua e li o le tangata o maa Salomia ai se ana lea lua tuailoa e loka mai le tangata le nā ai o le temtonu lea na amatai o na si ilo ma le leo le komsina ma ua alua i lavalo na whaamtalai na ona ma whauwhaunga ma ona langona whaasanga il suenga li o ma ia la lauai o mea whau uma le suenga sa whaia e li o ma ia whaanoa noa ai o na e lua whaipule ma leo leo sa whaao ngā ina e whaiei whauwhaunga ma tau fiai loa le whaamsino le komesina wa lavala na tala ma whautua wa amata na si ma alu ilunga leo whaamtalanga e a fuai o na tālsanga e whaafai fie whaamtalanga e whai fie e fo i o na malamalama. Ele i te ena komsina le fina ngā lol whaamsino ma ia whaamalulu wai il whaamsino ngai le vave o se tala noa. Pei tai o le toi so o ngā tole vaenga lea na ia i o e ai ina ua fesili le loia o li o na mōlia ina ua whaia li o le whaamtalanga Samuelu le mea na tupu ma e le fiai ma nisi o leo leo wa e mōlia ai loa li o e sao. Na i o e komsina ma ia whaamaunia sa mōlia ma whaamalolo i le umane o le whaatalanoa ngā Samuelu i lunga o le tauta ia e a se te malu o lua tolu. E le isa sila fio le komsina i leisi whaatalanoa ngā Samuelu ia o ke topa talu whai mai o ia e le fia e mata le social media o na e telea na ngā ruenga whaatino. Whaawau pēl mōl mawal komsina e tātou li poti o iluma pe tai o tai o nei o le atula i aile mōli maulo na lua le na whaia le suenga le sunga tupa i sapani. Na sili atu le taimita tala o le ofisa palota le pōle a solua le vai aso nei le te au le iwa. O le suinga u whaitau vai aso talo na whaasolo o le tala lava o le e tau lea i le valu i le pō. Ia le ofisa palota i muli nuu mōle atunu ue le stala suafa palota. Pei tai na long tala lo le atunu i le whaata ape ai o le pāle mene me mautino ai loa le whai vave o le palota. Mōli mawina loa le sili atu o na tumo le ofisa palota. Talu mai le salua e o lava ina pōngi sā ma whaasolo mai ai lava na nafi. Talu le tele o tu malo polu nei ele i tai o na afa le stala o la tau lola palota e au fi ai whale tatasi ma whale atalua. Pei tai. Ua siri la ititi atu ma le 5% le au whaingo tangata palota lu o luono. Ua le stala, ua whailoa mai le ofisa palota, ua umana le stala,
mai le se lau sulfitu afe. O le masino se tema e whaangatai le stala anga wa ailoa tangata ele le stala le saltu pelu afe. O le valu le fiafi fota ta puni le ofisa le stala i mulinu. Ai o le lima le fiafi o le stofi taitasi le whaatala no whaapito atu ai le ofisa palota i lunga o le talo whawhamo te mai moa i lunga le YouTube ma le Facebook i tawon manga wo o iei ngā ruenga whaatino ave iei le talanoa o le nei vai taua Samoa. Ua whaatoa aloa i ai le whata ape o le nofo inga lona sulfitu o palmene Samoa il umane. O lana sisi ngā fu o lona ono sfultolu, aso malolo, le aso lua, ai aso tolu ai lo yuni lu o lua lima ta ape aloa i al nofo inga o iei nei. E pei, ona tali ai e le fionga i le amalu le malo tuto tasi o Samoa, le whaatoanga le fionga il palmia fia mena o mimata afa. Sau noi fia me wa talia i le au le malolan whautonga o le asolua lua fitu o me e whata apel palmene. Ma au mai ai le tai au le asolulu lua valu le whaalinga i lona talia alo. Ia, ai mo le tunuu e whailan whainga palo ta tele tusa ma le alau mea. Ai, o le kāpeneta o lo o iei nei, o le a whaau au peo na la tō wa ai le malo mo le teimi nei, se ia o ina usu, le whona mua le isi pūlenga i so o mai ai e tusai, ma le vaenga tolu lua, ma le tolu tula whono whaavai o Samoa. Pei ta i ave fo il wha mua il wha ngā ina, o le malo e tusai, ma le wha ngā ina o ana tupe. Wa whaelo mai foi e le fionga le palemia, le wha wau lava, o le sauninga tuto tasi lo nono sutolu, i le sauninga lo tu whaaftai e whai e muli vai, i le malu le katoliko, ono i le fiafio le sa, aso mua yuni. Aso ngā fua aso lua le sauninga sisina o le fu e le mama o tole malo, le fia mem ta afa whau mina muli ni ule luele ele whau, ma pāte patia i le alo whau le tua. Toi wha aso o lo toi alo, ia lol wha ta apeina o le palemene, lona se fulu fitu o Samoa. Ina ua pa ule talo le tupelu o lua lima lu o lua ono le fionga le palemia fia me, ma lana kāpeneta. Ua o se tasi o wha o pōponga fau i tala wha solopito o pūlenga o whainga malo o Samoa. Tala nao nei tai au, mai lau li tio Polenisia.